Ukrainada Rusiye icracılarınıñ gastrollerini teşkil etken şahıslarnı Ukraina havfsızlıq hızmetinen aqıl tanışmağa mecbur etken qanun işlep başladı. Derc olunğan vesiqağa köre, teşkilâtçı eñ azından 30 kün evel SBUdan izin soramalı. Öz nevbetinde, mahsus hızmetler artistniñ ukrain qanuniyetini bozıp bozmağanını teşkerecek. Bunıñ ile qanun Rusiyeni tecavuz memleketniñ akimiyet organlarını areketlerini teşviq etken ve Ukraina territoriyasınıñ işğalini aqlağan tedbirlerniñ keçirilmesini yasaq ete. Hatırlatam, işğal etilgen Qırımğa kiriş ketişatınıñ bozuluvı sebebinden Kiyevde keçirilgen Yevrovideniye yarışında Rusiye temsilcisi, yırcı Yuliya Samoylovağa mart ayında Ukraina kirişi üç senege yasaq etildi. Umumen, yıl başından kiriş yasağını 70 artist oldı. Slujba bezpeki bude nadali. Havfsızlıq hızmeti ileride de Ukraina territoriyasına memleketimizni ürmet etmegen, topraq bütünligini tanımağan ve tecavuz memleketke qol tutqan insanlarnıñ kelmemesini diqqatnen nezaret etecek.